currently refreshing their feeds. Please give it up for our resident comedian, influencer, master of ceremonies, and against all academic odds, graduate! Mi por bisa ku mi ta orguyoso di mi mes despues di algun aña di hopi tempu, dedikashon, balans. Esei ta un palabra hopi importante mirando ku mester a balansá mi bida soshal, e bida profeshonal, pero tambe esun di skol aki ku ta pa terminá mi estudionan na Universidat di Aruba ku no tabata fásil pa balansá e tempu, pero awo despues di par di aña ku mi tin e diploma, mi tin e bachelor's degree den mi man, mi ta orguyoso di por bisa ku mi a logra esaki. Laat mi kuminsá na bisa ku nada ku ta worth it ta bin fásil. Tin un dicho ta bisa loke bini fásil, fásil se ba. Ta bai tin hopi obstákulonan. Mi tambe a enfrentá nan den mi temporada na Universidat di Aruba. Ta bai tin hopi obstákulonan ku ta bai pone bo duda, ta bai pone bo pensa si mi tin ku sigui, si esaki ta pa mi si òf nò. Pero bo tin ku sa dig deep i sa kiko abo mes kier i pusha kontra kada un obstákulonan, pasobra ora bo kere den bo mes i sa sigur kiko bo kier, bo por logr'é. Awor aki ta sigui engrandesé loke ta loke mi ta hasiendo kaba, loke ta e parti di videonan, radio, MC, keda engrandesé den e islanan, hermano islanan Kòrsou i tambe Boneiru, pero tambe loke ta mas importante pa mi ta keda keda pone sonrisa na kara di hende. Pa mi esei ta loke ami ta hasi tur dia, mi trabou ta pone un sonrisa na un hende su kara i mi lo sigui lucha pa esei tur dia, pasobra kada un sonrisa ku mi logra kada dia pa mi ta un logro grandi.